Оҙон, һомғол буйлы, нескә билле гүзәл ҡыҙҙар. Тарихтан күренеүенсә, матурлыҡ үрнәктәре төрлө илдәрҙә һәм мәҙәниәттәрҙә бик ныҡ айырыла. Матурлыҡ бәйгеләре лә. Мәҫәлән, юғары модаға ҡарағанда күп кенә конкурстарҙа төрлө күрһәткестәргә тап килеү шарт. Беҙҙә лә. Буй 7,65 сантиметрҙан кәм булмаған 16 йәштән өлкән ҡыҙҙар көс һынаша. Әммә физик матурлыҡтан тыш, шулай уҡ әхлаҡи, рухи матурлыҡ хаҡында ла һүҙ йөрөтәбеҙ. Һылыуҡай башҡорт ҡыҙҙары конкурсында ҡыҙҙарҙың зирәклегенә, намыҫлығына, баҫалҡылығына, әҙиплелегенә лә иғтибар ҙур. Донъяла эпидемиологик хәл насар булыу сәбәпле, ҡайһы бер ҡалаларҙа бөтөнләй үткәрмәү йәки онлайн форматта үткәреү ҡаралды. Мәҫәлән, Һылыуҡай 2020 Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҙары конкурсының Һарытау ҡалаһында үтергә тейеш булған һайлап алыу туры онлайн үтте. Һарытау өлкәһе һылыуҡайҙары менән бәйләнешкә Республика халыҡ ижады үҙәге генераль директоры, Бөтә Рәсәй һылыуҡай конкурсы проекты директоры Артур Әлибаков, һылыуҡай конкурсы проектының башҡарма директоры Вәғис Ҡарымсурин һәм Республика халыҡ ижады үҙәгенең халыҡ-ара һәм төбәк-ара хеҙмәттәшлек бүлегенең төп белгесе Эльза Таныбаева сыҡты. Әлбиттә, ҡыҙҙарҙың талантын һәм оҫталығын билдәләү видео шылтыратыу аша күпкә ҡыйыныраҡ, әммә һөҙөмтәһе бар. Икенсе турға Линара Нурмөхәмәтова үтте. Болоңо ауаҙым һалып, донъяға мин тыуғанмын. Тыуған ерем матур тәбиғәтле, бай тарихлы Миәкә. Бәхетле мин йәшәгәнгә, шундай матур төбәктә. Көньяҡ-көнбайыш һәм көнбайыш райондары ҡыҙҙары Октябрьский ҡалаһында һынау тотто. Ғәҙәттәгесә, сара 3 этапта уҙғарылды. Визитка, ҡыҫҡаса үҙең менән таныштырыу, ижади бәйге һәм дефиле. Әйткәндәй, көндән-көн бәйге ҡыҙғандан-ҡыҙа бара, көсөргәнеш һиҙелә башланы. Әлбиттә, сөнки һайлап алыу турҙары аҙағына ла яҡынлашты. Бөгөн сәхнәлә Әлшәй, Бәләбәй, Бишбүләк, Дәүләкән, Йәрмәкәй, Миәкә, Баҡалы, Бүздәк, Туймазы, Саҡмағош, Шаран райондары һәм Октябрьский ҡалаһы ҡыҙҙары. Бөгөн 2 гран-при билдәләнәсәк. Кем икенсе турға үтер? Ҡарайбыҙ. Был конкурста ҡатнашыу үҙ көсөнә ышанырға ярҙам итте, яңы офоҡтар асты. Башҡорт ҡыҙҙарының аҡыллы ла, сибә лә, ҡыйыу ҙа булыуын хәтерегеҙҙән сығармағыҙ. Шулай итеп, Көньяҡ-көнбайыш зонаһынан гран-прины Миәкә районынан Ғәлиә Шаяхмәтова яуланы. Ә Көнбайыш округ исеменән икенсе турҙа Октябрьский һылыуҡайы Динара Иҙрисова сығыш яһаясаҡ. Киләһе сығарылыш Өфө ҡалаһында үткән Һылыуҡай 2020 Бөтә Рәсәй башҡорт һылыуҙары конкурсының икенсе туры киләһе йома ҡарарға саҡырабыҙ. 20 финалист билдәле буласаҡ. Төп еңеүсене билдәләргә ваҡыт оҙаҡ ҡалманы. Тулыраҡ мәғлүмәт Республика халыҡ ижады үҙәге рәсми сайтында һәм социаль селтәрҙәрендә.